Comissão Nacional das Eleições, liuhusi Diresaun Nasionál Edukasaun Sívika, realiza workshop kona-ba identifika potensialidade rekursu naturais no rekursu umanu hodi prepara eleisaun podér lokál munisípiu Manufahi nian, hamutuk ho membru governu no entidade relevante sira, iha salaun Autoridade Munisipál Manufahi, loron 28, fulan Juñu, tinan 2025. Comissão Nacional das Eleições halo workshop ida-ne'e, ita hatene katak governu iha ona lei número 23, tinan 2022 nian, kona-ba implementasaun ba eleisaun ba prezidente no vise-prezidente ba munisípiu nian. Ida-ne'e maka Comissão Nacional das Eleições mai organiza ho prezidente autoridade iha kada munisípiu hodi halo workshop. Workshop ne'e la'ós iha ne'e de'it, mas ba munisípiu tomak, nune'e mós inklui iha RAEOA. Ita hatene katak ninia implementasaun ne'e sei ba iha tinan 2026, 27, mas Comissão Nacional das Eleições, órgaun ida ne'ebé maka organiza eleisaun ho STAE, ami halo preparasaun antes kedas. Hodi nune'e to'o tempu ne'ebé maka to'o ona, ita-nia populasaun, ita-nia povu preparadu para atu bá vota. Kada munisípiu nia iha ninia ema, poténsia, matenek-na'in sira iha kada munisípiu. Liuhusi sira-nia prezidente autoridade munisípiu nian, sira identifika. I membru governu hira, deputadu hira, sira-nia matenek-na'in hira, iha hotu. I sira maka tenke ser tuur hamutuk, oinsá maka bele tau hamutuk hanoin ida, hodi nune'e atu halo preparasaun ba eleisaun ne'ebé mak mai i atu implementasaun iha kada munisípiu nian. Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál hateten, iha lei númeru tolu ne'ebé importante hanesan instrumentu legál mak Lei Podér Lokál, Lei Eleisaun ba Munisípiu no Lei Finansas Munisipais nian. Podér lokál ninian maka órgaun ida, órgaun de konsultivu. Ne'ebé kompostu husi xefe do suku sira, organizasaun kamada sosiál sira ninian, ne'ebé hotu nu'udar órgaun konsultivu para bele fó hanoin ba órgaun deliberativu sira atu bainhira halo karik diskusaun ba debate kona-ba orsamentu, kona-ba programa, presiza hetan konsulta husi sira ne'ebé iha liu tun ba kraik. No mós veteranu sira. Iha versaun ida primeiru, ita tenta para atu tau mós reprezentantes do deputadu, dos veteranus sira, nu'udar deputadus da Asembleia, mezmu sein votus, iha debate sira, maibé depois, ida-ne'e tanba lei ne'e vetadu tiha husi Prezidente da Repúblika anteriór, i ita halo fali reapresiasaun foun. Atu hatete katak Kámara Munisípiu ne'e, ne'e podér polítiku no podér ekonómiku. Katak polítiku mak orsida prepara an atu asume dezafiu ida, prepara ekonomia ida di'ak ita-nia rai. La'ós ekonomia ne'e mak prepara fetu tiha mak polítiku mai jere de'it, lae. Tanba ne'e mak Kámara Munisípiu ne'e dezafius ba ema polítiku sira. Mós ba ema líder independente sira. Munisípiu ne'e mós iha problema boot, aban-bainrua bele mosu ba dezigualdade. Dezigualdade em termos de fontes de orsamentu husi nasionál. Se munisípiu ida ne'ebé mak dezenvolve di'ak liután, orsida nia osan ne'e mak sei boot liu iha ne'ebá duké ida be Kámara ida-ne'e bokan mortu hela. Entaun nia osan ne'e sei ki'ik aumenta fila fali. Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Tavares, hateten, Munisípiu Manufahi prontu kualkér tempu bainhira planu governu sentrál nian fó konfiansa ba povu Manufahi atu hamriik mesak hanesan autoridade ida no munisípiu ida hodi jere nia rikusoin rasik. Entaun, iha ne'e ita iha ita-nia kolega intelektuais sira ne'ebé mak iha vontade di'ak tebes, hakarak servisu de apoiu autoridade munisípiu, hodi elabora ita-nia estatutu ida, hodi identifika ita-nia matenek-oan sira, ita-nia rekursus umanus Manufahi nian, iha área potensialidade ida-idak nian, iha área espesífiku ida-idak nian, atu akumula hamutuk iha fatin ida, atu nune'e bele apoiu autoridade hodi karik iha momentu ruma kuandu presiza rekursus umanus, ita bele hetan dadus ida husi ne'ebá. Iha atividade workshop ne'e, Komisáriu CNE Alcino Baris aprezenta matéria kona-ba prosedimentu eleitorál no atribuisaun organizasaun no kompeténsia podér lokál Iha mós sesaun husu no hatán husi partisipante no konvidadu sira.